قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Къуран аятланы маънасындан 82-нчи дарс. Аллагьу Таала гетген дарсны ахырынчы аятында айтды: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Гьар нафс оьлюмню чайнажакъ, дей. Бу да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир енгиллик гелтирмек учун эсгерди бу ерде. والمعنى, муну маънасы: كل روح ذائقة الموت. Гьар ругь оьлюмню агъусун чайнай. لجسمها, чархына. Амма оьзю оьлюм, оьзю ругь бар чы, ругьгъа болагъан зат ёкъ. Адамны чархы оьлюмню аччылыгъын, агъусун чайнайгъан. وإلا فالروح لا تموت. Адамны ругьу оьлмей. Ругь оьлмей. وعموم الآية, бу аятны общий маънасы: يشمل حتى الشهداء. Шагьитлер де оьле деп англашыла къала. Пайхаммарлар да оьле деп англашыла. Ва малайиклер де оьле деп англашыла. وأما قوله تعالى, Аллагьу Таала айтагъан сёзню айтсакъ, алда эсгерген йимик: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات. Аллагьны ёлунда оьлгенлени оьлгенге санамагъыз, дей. Ма, гьали бу аятда айта, гьар нафс оьле, дей. А давда оьлгенлеге оьлген деп айтмагъыз, дей. Нечик англама тарыкъсан? بل أحياء, олар сав, дей. Ону маънасы, шолагъа къайтарып ругьлары геле алагъан саялы, ругьлары чыгъып, къайтарып геле алагъан саялы, оьлгенге саналмай къала шолар. Юхлагъан адам, эртен айыгъан адам, шогъар оьлген деп айтмайбыз чы. Шу аз замангъа эсин тас этген адам. Шо малайиклер де, пайхаммарлар да, малайиклер вообще булай оьлмей, оьзю заманы гелгинче. Ахырда къыямат, лап къыямат гюн болгъунча бары зат оьлюп, لمن الملك اليوم, Аллагь айтажакъ, кимгедир бугюн мюлк деп, шо вакъти бирев де болмажакъ. Амма къалгъан вакъти малайиклер оьлмей, узакълап, узакъ яшайгъан затлар малайиклер. Англашылдымы? وأما ما عداهم, шу пайхаммарлардан ва малайиклерден ва шагьитлерден къайры адамлар шо оьле чи, биз гёребиз, оьлдю адам, атанг оьлдю, уллу атанг оьлдю. Шоланы ругьлары чархына къайтарып гелмей. إلا عند النفخة الثانية, экинчилей сур чалгъан заманда тюгюл эсе. Энни о отдельный тема, къачан сур чала, не вакъти чала. Гьали мунда айтды гетген аятларда, гетген дарсда, къыямат гюн гьар ким не этген буса, жазасын алажакъ деди. Получается, гьали биз айтабыз чы, къабурда азап бар деп. Вагь, къыямат гюн болгъунча азап болмай турамы? Бола. Къыямат гюн деп Аллагьу Таала лап уллусун айтып къойду. А так шу къыямат гюнге ошагъан, гьатта гьадислерде бар чы, القبر, къабур, روضة من رياض الجنة. Женнетни бавларындан бир бав. أو حفرة من حفر النيران, яда жагьаннамны къуюларындан бир къую, дей, ай, яллайгъан. Бу уллусун айтгъан заманда гиччилерин айтмай къойгъан эди. Гьали мунда айтды, ким, алдагъы аятда, жагьаннамдан къутгъарылып, женнетге гирсе де къойду. Ондан мурат тюгюл жагьаннамдан къутгъарылмакъ дегенден совсем жагьаннамгъа гирмей къалып. Гьатта жагьаннамгъа гирип, сонг чыгъып, وأدخل الجنة, женнетге гирсе, шо да уллу талайлыкъ. Шо да уллу талайлыкъ. Амма жагьаннамгъа гирип, дагъы чыкъмай къалса, ана о уллу, лап уллу талайсызлыкъ. Гёремисиз? وما الحياة الدنيا, шу биз гёреген яшав, الزائل, батилдир деп айта. Тайып къалагъан бир гёлек йимик. Гьакъыкъаты ёкъ. Гёрюнюшде арив, ичинде нас, эрши. Ону маънасы, арты не болагъанын билмей бу дюньяны бирев де. Имам Шафии рагьимагьуллагь шогъар багъышлап шу дюньягъа айтгъан назмусу бар. إن لله عبادا فطنا. Гёрюне уьйренип къойгъанман, кёп уллу алимлер айта. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. Аллагьны бир-бир къуллары бар дей. Бары да адамлар дурак тюгюл чю. Бирев бар дальновидный. فطنا деп айта, гьар затгъа итти кюйде къарай, ойлашып къарай. Дюнья, طلقوا الدنيا, дюньяны талакъларын салгъан. Ай, дюньяны талакъларын салгъан дегенде ашамай, яшамай, олай тюгюл. Ай, Аллагь гьарам этген затлары бар чы, талакъларын салып къойгъан. Ёкъ. Гьали уьч талагъын салгъан къатынны алмагъа ёл ёкъ чу. Битди. وخافوا الفتنا. Дюньяны питналары алдатып къояр деп, салып талакъларына таякъ ала. Къой, гирмей къалабыз шогъар деп. Питналардан къоркъду. نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا. Олар о дюньягъа къарады, гёзлерин ачып къарады, ойлашды. Амма ойлашып результатгъа гелди. Шону билген заманда дюнья шу нормальный сав адам яшайгъан ер тюгюл экенин, ватан этип тутмагъа. جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيه سفنا. Бу дюньяны деп айта, бир толкъун ташгъынлар этип, толкъун этип къойду. Шо толкъунлагъа гьисап этип, шонда яхшы амалларын оьзюню геме этип тутду дей. Ай, получается, гьали бир ерде ташгъын бар, сув бар кёп, дюр чю. Шондан чыкъмакъ учун не зат тарыкъ? Геме тарыкъ. Гемени буса ишлеме тарыкъ. Шу дюньядан батмай чыкъмакъ учун яхшы амалланы кёп жыйды дей гьакъыллы адамлар. Масала, гьали туалет, бани, адам яшавлукъ этеген ер тюгюл чю. Шу дюньяны шолай гьисап этди дей. Сав адам яшайгъан ер тюгюл шу. Къуллугъу, мурадын этди, чыкъды. Шу дюньягъа гелген адамлар, гьар гьакъыллы адам оьзюне лап необходимый зат булан тура. Аллагь бизин шолай дюньягъа гьакъыкъатына къарап, герти гьакъыкъат яшавгъа къаст этегенлерден болмагъа бизге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Гелеген дарс охужакъбыз, иншааллагь. Гьали бу дюньяда айтды чы, фитналары бар, адамны адашдырагъан деп, дюр чю. Не фитналары бар? Гьар тюрлюсюн эсгережек, иншааллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.